Doctor Numal Momin abangke, ot Article 244A ke nangnelo ke, ladak abangke itum kopima kenang ta dolaplo ke. Ingpungpiklo athema Doctor Numal Momin kopi alamthe tong keningje alang chipurekthe. Te autonomous state ke lake, autonomous state anso selo pusi alangli kipu. More power si longlo pu Karbi Anglong aphan. Pulote alangli nelitum long decades ko-an nelitum aphu aphi, epo epai atum labangso hemprek apharman kachesong avi aphi ku nanglo, apran dam nanglo, lake kopilo itum. Isi jokes ma alangli la kaningje. Alangli chipurekthe, itum Karbi Anglong ke Article 244 henlo, anuttin arat chari asong kemang, KSA pen lahenlo kemang. Pute alangli kopi athe kini si la kaningje nangpo alangli. Theklonglo je, nelitum mane, alanglitum la media ko itum karjulo je, autonomous state aphuthak ko. Lasi autonomous state aphuthak karju ke lake alang thaklo, autonomous state itum dorkar avelo. Athema autonomous state apar ta itum power dak si do. Longlaplo, so si pu. Lasi labangke anu ipalu ma mate, mane kopi ningje binong kopi politics ali kechen aphan si alang kaningje ma hala bang pathan toko. Lasi ala chinilo, la chinilo, lasi labangke anti-autonomous state, anu anti-autonomous state si deng. So si athema ke lasi deng. Comment tu na ve. Athema kedamtang me aphrang ta theklo je. Pek kopi pada ladak na dua ton si kaprek kaprek kaprek. Autonomous state along laso na conference si kevan do na. Lasi pini abangke Numal Momin abangke pangthek nangpo amei anti-autonomous state. Numal abangke lasi alang abangke alang adi tame non alang kaningje abang chiklo pek nangpo. Chiklo nang alang so alang pek nang autonomous state si hemu. Autonomous state abangke lo non hemu. Hala autonomous state. Chok lo abangke. Power sa labangke Karbi Anglong. Ningkan tiket pocket si mane kachini pi idu si hang ma. Mane labangke, labangso kaningje binong, labangso kapinrem, labangso pakle ada kali lagi bang ni. Kona labangke si. No autonomous state! Chini pi alangtum kona ma labangso movement program bang itum KSA labangke post. Alangtum amei along si tum pak. Athema dak. Long live! Long live! Long live! Angtan ningje, ningje, long live! Long live! Angtan ningje, ningje, Karbi Anglong. Long live! Article 244A ke dak constitution along dokdak ahormu kedo. Avi aphi ke chinang kedo. La-an dodet pen aphi si ta alang abangke labangso alamthe nang kaningje nang poi poi abangke. Itum ke hojo ne, hojo ne athema lasi anti-autonomous state binong lo lake. Lasi anti-autonomous lake, chibitro de pute itum ke bang ilang ani hon mo mo aprom kona ma KSA pen itum pak sa dak thamkhi dunji. Nano. La Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat ke arjiti tumi pen hemprek aphan kar kilo lapen kangchir ason lo. Lasi alang lason kaningje haidet ke la kona pen kopi la kaningje haidet. Alang lo, alang abangke je labangso isi politics pathu. Halaso polisi si politics pathu si dak Bokajan abangke penang abangke dak hemprek aning kanghe atum do. Chinine, chechepaklang please, tame labangso along abangke, kevangji lang apo politics abangke non, labangso non ST labang atum an abangke alang kepon-etji, halangso abe, labangso beng pathuji aphansi bor-ilo, kedamtang ta sonsi klem, non abang ta sonsi klembom. Lasi labangke non dak ST lapen non Karbi dak kedo atum prong, Bokajan arlo kedo prong ta buji nangji le, Momin abangke ladak non Karbi so politics pathu pensi sentiment pensi klembomsi alang buji phaibom. Lahelo. আমাৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাই আমাক কৈছে যে আমাৰ আছাম গভৰ্ণমেণ্ট ফালৰ পৰা আমি একো ক'বলগীয়া নাই, আমাৰ একো অবজেকশ্যন নাই। আপোনালোকে যিটো বিচাৰি আহিছে, 1969ৰ পৰা যিটো কনষ্টিটিউশ্যন লিখা আছে, সেইটো আমি পুৰা ৰাইজ, আমি, কি বুলি ক'ব, এগ্ৰী আছে বুলি তেওঁ আমাক দিলে। তাৰপিছতে তেওঁ নিজেই কৈছে যে ট্ৰাইপাৰ্টাইটক 2 মাহ বা 3 মাহৰ ভিতৰত দিল্লীত আমি বহিম বুলি তেওঁ আমাক ধুনীয়াকে আমাক এটা এচুৰেঞ্চ দিছে। সেই এচুৰেঞ্চটো দিয়াৰ পিছত বিজেপি চৰকাৰে ইমান ধুনীয়াকে আমাক ৱেলকাম কৰিছে, ইনভাইট কৰিছে আৰু টকছো হৈ গৈছে। আৰু এতিয়া 2 মাহ, 3 মাহৰ ভিতৰত আমি দিল্লীলৈ গৈ আছো। বিজেপি আছাম গভৰ্ণমেণ্ট, তাৰপিছতে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট, তাৰপিছতে আমাৰ ফৰাম, আমি তাত দিল্লীলৈ গৈ আছোঁ। আৰু বিজেপিক ইমান ধুনীয়াকৈ আমাক বুজাইছে যে আপোনালোকে যিটো বিচাৰি আহিছে 1969ৰ পৰা এতিয়ালৈকে পোৱা হোৱা নাই, এই গতিকে মই আপোনালোকৰ আছোঁ আৰু ছাপোৰ্ট কৰা আছে বুলি কৈছে। আৰু বিশেষকৈ আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, আমাৰ CEM, Karbi আংলঙৰ CEM, তেওঁ আমাৰ বৰ্তমান যিটো নেকি মুখ্যমন্ত্ৰীৰ লগত সদায় যোগাযোগ হৈ থাকে আৰু অট'নমাছ ষ্টেটৰ বিষয়ে তেওঁ কৈ থাকে। আৰু সেই কৈ থকাৰ কাৰণে এনেকুৱা 11 তাৰিখে যেতিয়া আমি গৈছোঁ, আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে আমাক একো বাধা দিয়া নাই, অবজেকশ্যন দিয়া নাই, কিন্তু আমাক ছাপোৰ্ট দিছে, ষ্ট্ৰেটেজিবিলাক আমাক দিছে কেনেকুৱা কৰিব লাগে বুলি। আৰু দিল্লীত আমি একেলগে যাম, বহিম আৰু অট'নমাছ ষ্টেটৰ বিষয়ে বহুত বছৰৰ পৰা মই গম পাই আহিছোঁ আৰু আপোনালোকে পাব লাগে বুলি আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে আমাক আশা দিয়া হৈছে। তাৰ পিছত যোৱাকালি যিটো মমিনে যিটো কথা কৈছে, সেইটো তেওঁ ইমান ইগনৰেণ্ট নেকি, তেওঁ ইমান নাজানে নেকি, ইমান ইনফৰমেশ্যন নাই নেকি যে central government, state government এতিয়া ট্ৰাইপাৰ্টাইট হ'ব এতিয়া। আৰু অলৰেডি নিউজতো ফ্লাড হৈ গৈছে আৰু CM, chief minister নিজৰ পেজতো লিখিছে বোলে কাৰ্বি আংলং যিটো সমস্যা আছে, অট'নমাছ ষ্টেট যিটো তেওঁলোকে বিচাৰি আছে, এই কথা লৈ পেলাই আমি দিল্লীত বহিম, ট্ৰাইপাৰ্টাইটত বহিম বোলে তেওঁ অলৰেডি ডিক্লেয়াৰ কৰিছে, পেজত দিয়া আছে, মিডিয়াত দিয়া আছে, তেওঁ দেখা নাই নেকি? এই গতিকে আমি খুব দুখ পাইছোঁ আৰু খুব বেয়া পাইছোঁ। Ningjelo, ladak Bokajan LAC MLA lo, alang Deputy Speaker, alangli la-an chok kali lo charli thek pame abang, well educated amonit, alangli doctor somasi lo than amonit, professors, AC MLA keman si non Deputy Speaker keman abangke lake therak memepik alam, pen hiji memepik alam. Lasi nelitum pu KSA, ASDC Front, Publicity Secretary, pen itum Forum for Hill Autonomous State Movement atum si itum dak KSA do-an, itum dak room si alangphan condemn. Pen laso condemn abangke nanglitum kadokave dak Bokajan LAC along kedo akhei do-an, Karbi pupe, itum along si do-an, kadokave arat do-an dak cherap si alangphan condemn nang, lapen condemn lo, lapen ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao pen alangphan condemn nang. Athema non apor ahut, Central Sorkar, Assam Sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar atum ta BJP asorkar le do punon, itum mane Hemprek aphan nangchingkipo, chiklo jonthom angbong pu, Jakhong po, 11 pen, July 11 pen, chiklo jonthom angbong nangchingkipo pu ningje-etlo. Karbi Anglong Autonomous Council leadership atum arnisi Delhi damsi appointment ke-en dam aphan damlo, arrangement klem damlo. Lason apor ahutsi Doctor Numal Momin abangke, ot Article 244A ke nangnelo ke, ladak abangke itum kopima kenang ta dolaplo ke. Lahai medical college tangho pen chenglok kadokave anta university anta lake autonomous state along doma. Autonomous state ke methang power te la-an sisi chiklem unang ilitum ke. Lasi alang nangthan nangji abang kali, alang inut professor keman pensi alang ladak MLA keman ke lahai si charlilo. Laso pusi chokchepik anlo, lasi alangli laso statement abangke, laso alamthe abangke alangli chi-withdraw vek nangji, alangli chokchelo pu chipu vek nangji, lapen ke autonomous state aphan non kachingvai along alangli ta jakong horang bidi suri pen nangchipi nang si pulo. Kalilo puta alangliphan blame ko, alangliphan ko. This is what the Forum for Hill Autonomous State Movement includes ASDC, APHLC, James Hanse faction, and we the KSA all come together protesting against his statement yesterday that Article 244A is not necessary, which really is uncalled for. The statement that he made was trying to hoodwink the people. He's a well-educated person, but in spite of that, to gain political gains, he tried to get himself shielded by taking the name of Doctor Himanta Biswa Sarma is very unfortunate. He's trying to be very smart. That is not at all acceptable. It's disgusting. Therefore, from this time forward, I request the people of his own constituency, Bokajan, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao, must condemn him. If not only Doctor Numal Momin, because the central government, state government has made an assurance that within 3 months from last, this 11 of July, that the government of Assam, Karbi Anglong and union government is going to have a tripartite talk in regards to the implementation of Article 244 for the three hill districts of Karbi Anglong, Dima Hasao and West Karbi Anglong of Assam. Therefore, in this time, in this fruitful time, making such a statement is very unfortunate. We really condemn him. Therefore, we strong against him, strongly against him, and he must go back. Okay, thank you.